perdonaste a la bruja esa, ¿eh? ¿Por qué no la mataste? No es tan fácil seguir las órdenes. Soy un imbécil. Ya, José. Este cabrón ya no aguanta nada. Dale un pin más y ya está. ¡Jálale! No matar a este como darle un regalo. Lo que quiero que entiendas, mi David, es que esta es tu única familia. Y a la familia no se le traiciona. Topo, jálate al centro. Ahí vive la jefecita de este güey. Su única familia. José, no mames. O con mi jefa no te metes. La matan y la tiran a la carretera. Así el David aprende que cuando Joselito dice blanco es blanco y cuando digo muerte es panteón. Escúchame, hijo de tu madre. Con mi jefa no te metas, cabrón. No mames, José. Hagan lo que digo, Tú ya, bájale, ya, cállese. Aprenda a ser hombre. Así se vive en un cártel. Este mundo es muy jodido. Tú no te vas de aquí más que muerto. Pero eso va a pasar cuando a mí se me dé la gana. Celito, su jefa, no mames. Y si te hace daño, vuelvas a girar por su culpa, ¿qué? Los celos me hicieron perder la cabeza. Yo le suplicaba que no se fuera, que no me dejara solo. Pero insistía. ¿Y te vas a largar con ese pirujo? ¿Ese pirujo como tú le dices? Si me quiere y me valora, él me trata como una mujer. ¿Así? No como tú, que ni siquiera me miras. Vamos a ver cuánto le dura el gusto de estar con una zorra como tú. Te juro que voy a conseguir la orden de un juez para llevarme a mi hijo, ¿sí? ¿Sí? Sí. ¿Y crees que te lo van a dar? ¿Por qué? ¿Porque nos dejaste para largarte con otro? ¿Y tú qué? ¿Yo qué? ¿Tú qué? ¿Que te la vivas con otras viejas? ¿Qué crees? ¿Que no me doy cuenta o qué? ¿Qué tiene de malo que yo tenga un amante si tienes un...? Claro que no. Si quieres, vamos a hablar de eso. No quiero hablar nada contigo. ¡Por fin, no me... ¡Suéltame! ¡Que me... ¡Loco! ¿Qué te pasa? ¡No! ¡Suéltame! ¡No! ¡No! Yo lo maté por puro accidente, de veras, hijo, te lo juro. Lo que pasa es que yo no podía ir a la policía, porque entonces, ¿quién se iba a quedar contigo? ¿Quién te iba a cuidar? Ibas a acabar en un mendigo orfanatorio completamente solo.